Oedd dad a mam yn perthyn i'r Adran yn Nhreuddyn. Dad o'r cychwyn yn 11 oed, a mae o ar un o'r lluniau cyntaf. Dim ond 2 fachgen sydd ar y llun, Robert John Roberts y Pwll a dad, sef Gronwy Jones. Oedd o'n amlwg yn brysur efo'r Adran. Mae o'n deud stori am hel arian i dalu am gael benthyg y llyfrgell i gael cynnal yr urdd. Ond oedden nhw hefyd yn defnyddio ysgol di Capel y Rhos ac yn cynnal cyngherddau yn y pafiliwn. Weithiau'n cael practices yn fferm y Llan efo Marion Williams. Ac oedd mam wedyn nes ymlaen yn gallu canu ac yn mynd i'r Eisteddfod yn Bai Colwyn ac yn aros yn Llanddulas. Mae'n stori am hi a'i ffrind Olwen yn aros efo be oedd hi'n cymryd oedd yn hen forwr a'i chwaer yn Llanddulas. Ac pan oedden nhw'n mynd i'w gwlau noson, dyma'r chwaer yn dweud na nhw i dwy oedd i fynd i'r gwely sengl a na y chwaer tu oedd yn cael y gwely dwbl i'w hun. Oedd hynny'n, dwi'n meddwl, 1934. Mae'n storiau wedyn dwi wedi arfer efo'r heini. A wedyn pan ddari ysgol Terry Gagor yn 1953, mi ddaeth o'n rhan o'n bywyd ni hefyd i ddawnsio Gwerin. Ac erbyn 1956, mi aethon ni Gaernarfon ar y tren o'r Wyddgrug ac aros efo teuluoedd. Erbyn i'r bobl ddeud bod nhw'n mynd i fynd â 2 neu 2 bob un, pan ddoth y 2 ola, sef fi a Brenda, dyma'r wraig oedd yna'n dweud na, dim ond un oedd hi'n mynd efo nhw. A mi es i edrych efo'r wraig oedd wedi gofalu am dosbarthu pawb a cael hwyl mawr. Erbyn 1958 pan ddoth Steddfod Genedlaethol yr Urdd i'r Wyddgrug, mae'n ei gof am fod yn rhan o'r pageants ac am fynd wedyn efo'r un pageants i Gorwen i ddathlu canmlwyddiant Sir Owen Edwards ac i ddathlu pan ddaru nhw dadorchuddio'r y gofeb i Sir Ifan ag Owen Edwards. Mae'n plant ni wedyn wedi mynd i aros efo teuluoedd llefydd eraill, a mae plant o lefydd eraill wedi dod ato ni pan mae'r Steddfod wedi bod yn y cylch a cofio'n drwy'r teulu i gyd am Urdd Gobaith Cymru.